Nyoe nyang lôn peugah nyoe sebagai salah satu jawaban. Mungkin na di antara ureuëng droen nyang neupeugét pertanyaan, apa gerangan para alim ulama, teungku-teungku pesantren, abu-abu pesantren, pada tanggal 10-11, beberapa hari yang lewat, dari mana-mana, dari Teumulu, dari Singkil, Subulussalam, Singkil, Kutacane, Gayo Luweus, bahkan dari pedalaman-pedalaman Aceh sendiri, mereka turun gunung, berkumpul di Banda Aceh. Peue teuma geupeugah? Nyan barô pura-pura meusapat ureuëng-ureuëng seumeubeuet, gohlom geucok keusimpulan, barô teungoh peugah-peugah, terlalu banyak fitnah yang dialamatkan untuk orang-orang yang hadir pada hari itu. Nyoe lôn peugah bak droeneuh bang mandum. Lôn peugah bak droeneuh mah, bék salah neumeututoe beuh kaseb ngon bala nyang kana. Peue teuma alamat ijok? Suara sumbang kepada ureuëng nyan nyang hadir. Péng droe geuh geusuet langkée, nyang hana péng geumutang demi umat. Yang jangan katakan ulama diam. Jangan pernah katakan ulama menutup mata. Jangan salahkan para alim ulama. Kiban tapeusalah ulama-ulama. Gobnyan hana geutanggong jaweueb di ateueh umat. Padahai ureuëng nyan hana saát nyang hana geuseumeubeuet. Jeuet droeneuh neusuet lidah ubé ék neusuet, neukheun keu ulama hana geutanggong jaweueb keu syariat. Meunyoe ubé na dayah nyang na i Aceh ka abéh geutôb, nyai lôn mama keuneuk teunak han kubalah. Tapi meunyoe neupeugah haba hana neutanggong jaweueb, meunyoe seuréng that neutanyong pat ma lôn, keupeuet goe kutanyong pat ma droeneuh. Ngieng Arab ju keudroe bék takheun paih that. Nyan ka kupeucaper that nyan. Pat ma kah. Nyoe kan gata cupo, bék yo neuh, teungoh sakét pungo peunan gata-gata. Arti jih sakét. Phét. Disalahkan gurée-gurée. Mereka menganggap alim ulama nyoe uroe nyoe ka jeuet keu lawan. Kok bisa ulama ini menjadi lawan? Dari kapan ulama nyoe jeuet keu musoh geutanyoe? Pajan ka trok doktrin ulama nyoe ka jeuet keu duri dalam lipatan, ka jeuet keu duroe dalam asoe? Gohlom nunggu. Hanya lawét-lawét nyoe lah. Di saat kehidupan geutanyoe meutamah-tamah kacau, syariat hana berjalan, kesimpulan hana soe nyang jalankan. Akhirnya ulama berbicara. Peue nyang neupeugah? Inti mantong lôn peugah, poin na padum-padum boh, bahkan na 11 trok bak 14, 15 boh. Yang inti daripada pembicaraan, bagaimana caranya menerapkan, artinya menjalankan, paling tidak dari awal mula, sejauh mana bisa kita terapkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada masyarakat yang beriman, yang Islam, yang na di Aceh. Kiban cara taneuk terapkan ata nyoe? Ilôn nyang lôn peugah nyoe mak hana lôn peugah jiôh. Saya tidak mengatakan dengan masalah ranah orang tingkat-tingkat tinggi. Artinya meuteuk dalam kanto-kanto. Nyang ilôn hana lôn peugah trok keunan. En ukuran aneuk SMP yang memang mereka sudah akil baligh. En ukuran SMA man, SMK dan lain sebagainya. Hana tapeugah keu mahasiswa awaknyan ka brat rayeuk. Nyoe ka aneuk SMA nyoe mantong. Tingkat amar ma'ruf nahi mungkar tidak bisa kita jalankan. Ilôn kon kupeugah haba meukeulheueh. Kutanggong jaweueb nyang kupeugah sabab na kupeubuet. Meusiribèe péng hana kulakée gaji. Walaupun lôn dikira nyan ureuëng nyang berbakti inan, artinya na geuneuk jok syafaat keu lôn, lôn peugah, meunyoe memang na neujok keu lôn hana payah. Meunyoe biet ureuëng droeneuh paksa neukumpolkan neuneuk jok, bék neubi keu lôn, neuintat u dayah. Ilôn hana lôn peureulée ata nyan kon teukabo, kon bong, kon sok kaya. Memang saya belum butuh, meunyoe ka butuh ata nyoe lôn lakée. Meunyoe memang lôn peureulée ata nyoe lôn peugah, hana malée lôn peugah, karena tanyoe sesama hamba Allah Taala, kon geuyue meulakée-lakée, tetapi geuyue saling berbagi cerita, siapa tahu ada jalan keluarnya. Tapi hana jalan tadi. Han tajeuet. Ipeugah pemaksaan-pemaksaan. Siapa, tim mana yang akan turun? Kon hana soe treun Teungku, hana kanun. Maka ata nyoe akan geutawarkan kepada pemerintah dan akan geusampaikan kepada pemerintah pusat. Kita ini Aceh ada khususannya, khususnya dalam bidang syariat. Dan itanyoe mak beubutôi-butôi tapeugah, lillah teuk, han tateurimong droe teuh jeuet keu asoe neuraka. Nyang talumpoe ét malam nyoe tanyoe mantong jeuet keu asoe syeuruga. Kita tidak ingin nanti pada hari kiamat tiba-tiba Allah memutuskan kita menjadi penghuni neraka. Peue sabab? Aneuk geutanyoe berbuat durjana dalam dunia. Ipeubuet salah hana tateupeue. I rumoh ka jeuet geutanyoe jaga, tetapi lam kama, 'oh watée ipura-pura teungeut nyoe soe peugah haba. Tidak ada keamanan. Lôn sambung haba Pak Camat bunoe biu, malam nyoe hana geusediakan keamanan. Hai mak, adak beurangkaban keamanan tasediakan, meunyoe hana iman teutap tan aman. Nyang tukang peuaman geutanyoe iman teuh. Nyang tukang peuaman geutanyoe Islam teuh. Kiban cara aman dengan iman, aman dengan Islam? Hadirkan iman dan Islam ke mana pun engkau berjalan. Insya Allah engkau akan aman. Jangankan di dunia, uroe kiamat aman bak apui neuraka. Maka dalam hal nyoe, akrimna bil fahmi. Ya Allah, neupeumulia lôn deungon peumahaman. Peue teuma nyang peureulée tapaham geutanyoe nyang neupeugah lé Nabi? Nyoe malam nyoe geutanyoe geupuroh bacut. Teutapi han seb ngon malam nyoe. Nyoe malam nyoe ramé teuh bak tajak. Tapi lôn kuyakin 100% watée beuet peungajian di meulasah hana dubnoe. Nyoe ubena arwah-arwah ka teubiet mandum. Ya, ubena arwah nyoe ka teubiet, hai barokon na kulewat-lewat jalan, oh, jurông ara nyoe na kulewat. Gét talewat lampu jeurat. Na ureuëng, kusidroe-droe meutipée ureuëng. Droe-droe meurumpok ureuëng bak jalan. Nyoe malam nyoe lé lam lampu jeurat toh na teubiet hu na meurumpok. Badan udeb nyawöng mantong, tetapi pergerakan tidak pernah ada. Untuk apa kamu mengatakan dirimu hidup? Peue teuma na keubanggaan bak geutanyoe tapeugah droe teuh udeb? Lôn mantong nyawöng, lôn mantong pulan, lôn mantong pulen, lôn meunoe, lôn meudeh. Tapeugah droe teuh udeb, meunyoe Islam hana udeb, maté geutanyoe. Al-jahlu mautun qabla mautihi, orang bodoh itu mati sebelum datang ajalnya. Nyang ka jeuet bék taandalkan, bék taandalkan droe teuh hebat. Han hebat teungku. Kematian tidak pernah menunggu kapan kita siap. Kullu nafsin zaikatul maut. Siapa pun kamu berhadapan dengan kematian. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Apa pun yang engkau lakukan pada hari ini, jawabannya bukan di sini, tapi jawabannya di akhirat sana. Kita dihadirkan ke dunia, tetapi kehidupan kita bukan di sini. Kita dipersiapkan untuk hari H di sana. Manusia diciptakan di dunia, tapi kehidupan kita yang sebenarnya bukan dunia. Kehidupan yang sebenarnya setelah masuk dalam alam barzakh, itulah pintu masuk menuju dalam alam yang sebenar-benarnya, yang abadan wal abadi, yang dinamakan dengan hari kiamat. Untuk trok bak uroe kiamat, wajéb lôb lam kubu sigoe sapo.